nang no kamino tamni bagai umah ke wa bai khawi tonjaka abo tetabo joto des tai joto rajyo joto gram oncolo no nukha tai ching sika tai chinoro ching rokhani bagai ba ching o biporno basinan bagai chini cherai khonai burchuk bura tai bini yangni hasteni phaine rok bahaino jate oro kaisa sidimung o jaga o je lockdown ni mani obono ching mani no tongo tai oro ching kara khlai jate bini yangni hamya sira rok phaimaya na bekai ching oro omakai ching joto bal para kaisa para thanja khlai ching oro jono waisa waisa khlai o je lockdown ni mani je oro gate khlaiman jaga ching murugui tongo hingkai norok je lockdown khlaimani abo tamno tei lockdown khlaimani ching oro lockdown khlaimani khe je corona virus ni taboto belai khe maratok khai borok hazar hazar borok thaika tai uanama singsa oboni bagai ching jate o rugi rok ching kasunan bagui no ching omo haike khlai tonta.